Abahlali baseBloemfontein bayangqinelana ukuba lo nyaka ka-2020 ngunyaka obunzima kakhulu nangona kusekho ukungaqiniseki, kodwa banethemba lokuba lo nyaka umtsha uzayo ka-2021 uza kuba ngcono. Bebecholachola izinto zokugqibela nanjengoko iziyure nje kuthiwe bye-bye 2020. We went and we bought a lot of meat. We're going to Bright tonight, and luckily before the whole charade started where we weren't able to buy any more alcohol, we luckily stocked up on that. So I think we're going to have a massive party tonight. We plan our year activities around what we plan, and suddenly you got COVID-19 and everything changed. Uninzi luthi lunethemba lokuba ziza kujika izinto kuphela inyikitya yokufa ebigquba kulo nyaka kufumaneke nechiza le-COVID-19. I just hope it's a better year than this year. I'm going to celebrate with my family indoors, and hopefully 2020 we hope we'll find a vaccine. Maybe we'll chill, make some braai outside, and then after at 12 o'clock it's time for prayer to invite God into our families so that He can be with us on this coming year. Umongameli umemelele uluntu kuba lulayite ikhandlela ezinzulwini zobusuku xa kusohlula unyaka lukhumbule abo baphulukene nobomi babo ngenxa yobhubhane we-COVID-19. Kulindeleke ukuba amapolisa besezitalatweni aqinisekise ukuthotyelwa kwemiqathango.